Awe nos ta na Testarossa Motors. Dikon? Pasobra ta algun luna kaba riba merkado di Aruba pa lokal ku ta outonan di chines. I nos a bin kombersá ku Lendy Cruz pa asina haña sa un poko mas di Testarossa Motors. Lendy, konta nos un poko di Testarossa. Wel, Testarossa ta un kompania di outo eléktriko nobo aki na Aruba. Nos tin algun aña so kunele. Pero locual cu hopi hende no sa, eigenlijk Testarossa Motors ta existi caba desde aña 91. Pues nos tin mas cu 30 aña di experiencia na Aruba locual cu ta den e automotive industry. Pakico a escoge awokinan sali den grandi y tambe cu autonan chines eigenlijk? Como tur cos ta innovando, tambe aki na Aruba y unda cu nos kier yega na un Green Aruba, nos a dicidi di bin cu autonan electrico specificamente for di China, como actualmente China ta number uno na mundo pa un par di aña caba e manufacturer mas grandi di autonan electrico. Awor kinanan kico ta saca of kico ta e key features di Testarossa Compara cu tur e otro car dealershipnan aki na Aruba. Locual cu ta haci nos diferente compara cu otro car dealerships na Aruba, den mi opinion anto, ta cu nos ta enfoca mas cu nos por ariba e after sales. As a matter of fact, nos no ta yama el e after sales, pero nos ta yama e after care, como e ta nos programa di after care. Dus esaki ta enserá ku nos ta pone na promé lugar e relashon ku nos tin ku nos kliente i nos ta di spera tambe ku e ta un relashon den un largo plaso, dus pa añanan ku ta bini. Pa lokual ku ta e komunikashon di Testarossa huntu ku e car dealershipnan na China, orarionan ta varia. Dus mi ta asumí ku boso lo mester tin un tim ku ta traha anochi pa asina den e ora ku ta den dia seka nan pa asina haya lokual ku ta e bon dealsnan pa trese outo for di China? Nos tin un tim ku ta kuminsá anochi, manera ku bo a kaba di menshoná. Esaki ta pasobra China tin 12 ora di diferensia. Dus ora ku tin ocho ora òf nebor aki na Aruba, na China tin 8 or òf nebor i mainta. Dus nos tin un tim di purchasing i tambe aftercare, dus e after sales, ku tur anochi, ya menos den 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 weekend, ta bezig ku esaki. Esakinan ta pa yuda nos klientenan tambe haña un mihó servisio ku ku paso mañan mes nos por tin un un kontesta pa nan. Pa lokual ku ta e lunanan benidero, di parti di Testarossa, ki specials boso ta bai tin riba boso outonan? Nos tin aktualmente un special hopi grandi ku ta 10,000 florin off ariba tur sedans ku bo ta wak aki nan na Testarossa den e showroom i tambe ku lokual ku nos tin pafó. I tambe si bo kier kumpra un un SUV bo por haya un chèns di spin the wheel unda ku e prijs máksimo pa SUV ta 5000 florin off pero tin diferente otro premionan leuk manera un iPhone, Samsung, iWatch, PS5, telebishon, grill, mi por menshoná yen pero nan tin diferente premio. Unda abo Lendy Cruz ta mira Testarossa aki 5 aña of 10 aña? Nos kier bira e dealer number 1 aki na Aruba, dus e car dealership, unda ku nos hendenan por konfia den nos. Tambe mi ta deseá pa keda invertí den nos hendenan, den nos prosesonan i tambe pa duna nos klientenan e mihó eksperensia ku nan por haya. Nos ta den kombersashon ku Lendy, pero tambe nos ta kombersá akinan huntu ku Edilian, ku ta e operation manager di Testarossa Motors. Edilian, kinanan tin un variedat grandi di outo serka boso, diferente modelo di sedan, SUV. Pero si bin un kliente ku no ta e outo ku e kier, e kier un otro outo for di China, boso por yud'é kumpra esaki, hasi transporte tur kos te den su man? Si un kliente no ta wak e outo ku e tin ku e ta deseá den e showroom, nos ta sòrg di e ora bai wak kiko e kliente ta deseá. Nos ta kumsa e ora ku e proseso di wak e preferensia di modelo, kolor, marka tambe ku e kliente ta interesá i una bes ku nos haya esaki nos ta sòrg di komuniká na e kliente i di nan kumsa ku e proseso di òrder'é. Kiko ta e parti mas importante pa bo ora un kliente bin i pa kumpra un outo boso? Wèl, en bèrdat ta pa ku nan por sinti ku no solamente e pre-benta pero tambe kon nos ta yama el e after sales, ku despues ku nan bai ku e outo ku nan ta sigui haya e sosten. Dus no ta ku una bes ku bo no tin e auto of ku bo a wòrdu entregá e auto ya esaki bo no ta haña nos sosten mas, pero esaki ta sigui ku un kontinuidat mas largu. Kiko ta inkluí den lokual ku ta e aftercare? Bo por splika lokual splika e klientenan pa nan komprendé esei? Wèl, aftercare pa nos ta kumsa enkele di e momento ku un kliente lo mester service su auto. E ta kumsa na e service pa duna nan kada 5000 kilometer i tambe otro kosnan, por ehèmpel ku nos tin si nos tin algu ku nos tin ku zòrg ku nos ingenieronan na China òf algu aki nan mes ku nos body shop, ku nos EV specialistnan òf kisas un di nos téknikonan mes. Kon bo por pone den un palabra pa e klientenan òf den un sèntens pa asina klientenan sinti nan mes sigur biniendo Testarossa Motors nan ta haya un servisio optimal, auto di garantia i servisionan despues ku nan sali pa djaki ku nan por keda konta riba Testarossa Motors. Esaki ta un algo hopi importante. Seguransa ku bo a duna den nos, nos ta zòrg pa mantené esaki añasan largo ku bo. Pa lokual ku ta bo servisionan, e outonan ta bin ku un garantia. Splika un tiki di esaki pa asina klientenan haña sa. Esaki tambe ta un parti hopi importante pa nos. E outonan en general di bumper pa bumper nos ta inkluí un tres aña di garantia i tambe loke riba ta e bateria eléktriko kual ta hopi importante nos ta inkluí te ku ocho aña di garantia. Edilian, pa loke ta boso parti di servisio tin outo ku tin un keda anochi akinanan pa service. Boso ta duna servisio ku boso ta loan e kliente un outo si e outo tin keda un anochi i si tin un keda mas dia? Pa nos, nos kier eigenlijk e mas conveniente pa un cliente. Dus base cu e auto tin cu keda anochi, cu tin overnight, nos ta zorg e ora pa tin un, nos ta yama nos loan vehicle, cu e clientenan por usa of ta bay cu nan nan cas y ora cu e auto ta cla bek, nan ta haci delivery bek di esaki y pa nan por haya nan auto bek. Dus cu nan no ta keda miho bisa un manera y bisa na pia. Toch nan tin algo pa move diariamente e ora. Y tambe ya cu nos ta tocando e tema aki mi lo ke specialisa cu nos tin hasta tecniconan. Lindy, mi ta duna bo e oportunidat awoki pa bo invita pueblo di Aruba pa pasa akinan serka boso na Testarossa Motors pasobra sinta den showroom aki hasiendo entrevista aki ku bo ta puro auto nice so mi ta wak di kual ku mi mes tin gana di bin skaba un dia pa wak kiko ta e posibilidatnan pa mi saka un auto eléktriko. Aruba, mi kier a hasi un invitashon speshal pa bo bin duna nos e oportunidat pa mira tur lokual ku nos tin den showroom. Nos tin diferente auto manera Volkswagen, Xiaomi, Xpeng, Avatar. Si bo ta wak algo ku bo lo ta deseá di bin kuné Aruba, tambe nos ta hasi special orders. Djis yama nos na dos ochenta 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 òf bishitá nos aki banda di Plaza Bookshop. Aruba, esaki tabata nos entrevista na Testarossa Motors huntu ku Lindy Cruz y tambe Edilian cu ta e Operation Manager di Testarossa. Entonces no ta keda mi nada otro di bisa bo pasa aki nana na Testarossa Motors na den na net na banda di Plaza Bookshop.